Le manule ou chat de Pallas. Équipé pour résister au froid extrême, le chat de Pallas vit en Asie centrale, sur les plateaux situés entre 3000 et 5000 mètres d'altitude, où les températures hivernales peuvent atteindre moins 50 degrés. Ce petit chat de moins de 65 cm de long survit grâce à son épaisse fourrure, jusqu'à 9000 poils par centimètre carré. Ce très long de son ventre l'isole du sol lorsqu'il s'approche, ventre à terre, de ses proies. Comme tous les chats, le manule dispose d'une troisième paupière, dite membrane nictitante, qui protège ses yeux du vent et des poussières. Le chat de Temminck. En Thaïlande, on l'appelle tigre de feu. Vivant dans les forêts et montagnes d'Asie du Sud-Est, selon certaines croyances, porter sur soi des poils de ce rare félin d'Asie tropicale ou manger sa viande éviterait les attaques de tigres. Pourtant, celui qui pèse 3 fois le poids d'un chat domestique est bien moins féroce que sa légende ne le prétend et chasse plutôt des lièvres, des lézards, des singes et de petites chèvres. Le chat des sables. Vivant au nord de l'Afrique et au Moyen-Orient, ce chat possède une ouïe exceptionnelle. Difficile de traquer ce petit animal du désert. En effet, son pelage de couleur sable le rend indétectable dans son environnement, et les longs poils entre ses orteils qui le protègent d'un sol très chaud compliquent l'identification de ses traces. Autre atout remarquable, de grandes oreilles qui facilitent l'évacuation de la chaleur et lui confèrent une ouïe exceptionnelle grâce à laquelle il détecte la présence de ses proies, lézards et insectes cachés dans le sable. Le margueil ou l'acrobate des forêts. Vivant en Amérique du Sud et centrale, c'est un funambule de l'extrême. Il chasse, dort et élève ses petits dans la canopée des forêts tropicales américaines où il se déplace avec aisance. Sa longue queue lui sert de balancier lorsqu'il saute d'une branche à l'autre. Elle mesure jusqu'à 4 mètres. Grâce à ses pattes postérieures capables de pivoter à 180 degrés, comme les poignets des primates, le félin descend des arbres la tête la première. Le jaguarundi ou chat-loutre. Vivant en Amérique du Sud et centrale, ses petites oreilles et têtes ont valu à ce cousin des pumas le surnom de chat-loutre. Mais, à l'inverse de ce modèle aquatique, le jaguarundi ne nage qu'en cas d'extrême nécessité, préférant les prairies et les forêts, où il traque cochons d'Inde et oiseaux, du sud du Texas à l'Argentine. Moins solitaire que les autres félins, il chasse parfois avec des congénères. Sa robe unie, sans motif ni tache, fait rare chez les félins, l'a préservé du braconnage. Le chat sauvage d'Europe. Le Felis sylvestris, à peine plus haut sur pattes que nos compagnons les chats domestiques, mais bien plus farouche, ce mini-tigre est doté d'une queue plus épaisse, cernée d'au moins 2 anneaux noirs et d'une bande noire dorsale. Comme son cousin, le chat forestier apprécie mulots, musaraignes et campagnols, et à l'occasion quelques poules, et doit en dévorer au moins une quinzaine par jour pour survivre. Protégé depuis 1979, il est en expansion. Le chat à pieds noirs, un chasseur d'exception. Vivant dans le sud de l'Afrique, 100 fois moins lourd qu'un lion, ce minuscule chat au caractère bien trempé est le plus efficace des chasseurs félins et réussit 60% de ses attaques. Dans les savanes et déserts de l'Afrique australe, il cohabite avec de redoutables prédateurs, tels la hyène ou le serval, qui n'hésitent pas à en faire leur repas. Il peut parcourir 16 km par nuit pour dégoter gerbilles, insectes ou reptiles. Le chat rubigineux. Le plus petit chat du monde vit en Inde, au Sri Lanka et au Népal. Ce petit être de moins de 50 cm de long, pesant 1,5 kg, peut tenir en boule dans votre main. Surnommé le chat léopard d'Inde en raison de ses taches de couleur rouille, il passe le plus clair de son temps dans les arbres à traquer criquets et oiseaux. Le chat viverrin. Ce nageur aux pattes palmées vit en Asie du Sud-Est. Qui a dit que les chats n'aimaient pas l'eau ? En tout cas, le viverin, surnommé le chat pêcheur, n'hésite pas à plonger dans les marais et les mangroves pour attraper les poissons, grenouilles et crustacés dont il raffole. Protégé de l'eau par un sous-poil épais, le félin peut rester plusieurs heures totalement immobile à la surface, jusqu'à ce qu'il détecte le mouvement de ses proies grâce à ses vibrisses, ses moustaches, et fonde sur sa victime, aidé de ses pattes partiellement palmées.